Baidingke bayapsong norongno tini phunungnai ang ani koi bagan haini hai taklai bosoni last 2022 ni norongno ang koi bagan phunungnai ani bumutui ungoi tongkhani koi rok norongno kisa phunungna bagui jatio goi tongo nugui mankha norok srai srai ke ani koi no rega manai hogri mani norongno hogri purogo phunugui malia nakarsana angbo nongrogo green bagui norongno phunugui malia obo wngkha hani kowai 2022 ni obono last norongno phunuksinai eke 2023 faikha hingke ang hokpurogo norongno phunukpinai bwswk kowai torphi ani norok nasingui tongdi kowai bagan khlainai rok kowai ni hamjaknai rok norongno ang obaike no phunugui tongnai rega mankha ang taklai bohaino hoknani rega mankha ke government rokno bohaino paipulai hamlai mario ano tabosuk jora subai tongmani bagui ang kuno political rok baile ang kwrwngjak kwrwi ang tong kosong tongjaknai borok ang kuno political maker buya ang kuno rajnetik bid buya haifano borok ano tangmani nugui bagan khaima nugui borok ano hamjagui kowai chara rok bohaino rikha tai tabosuk jora borok hokno bohaino bosoro waini rokhe ano ri tongmani bagui subai tongmani bagui ang borokno paipulaya belai khe hambai mario government rokno tai chini panchayat ni adong songno je samung tangai tongnai rok borokno bahaino paipulaya hambai mario borok tini ana sake subai tongmani bagui ani kowai bagan tini naithotok ongoi basai tongo thong thongke norong nugui mankana abo kene norongno ang tai ufrangnai ani kowai thaipurok bohai norongno ang phunukmani bagui chatioknai norok nasing simi tongdi tai obo hai kene kowai obo kowai khaimani ang kisa norongno kothoma sai khinerono ang jokhon te pora lekha rok pai phaikha nogo afuro ang nogo hai klai tongfuro ang belai khe tamo khainai tamo khai ang belai khe umma wansoka buihai samung tangna hingke bo kisa lasio bazar rogo thangai samung tangna ba je kono mukiteng phalna phano thangna rok ang belai khe lasio nogo tongdo tei belai khe ma wansoka bahai khe thangai rok nai hingke bolongo khe to kibo phana nungnai gwerui nuk phano kamini borok simisi nukma ba hanbaga ang bolongo bang saisong phai phaiui o ani kowai bagana ang hokka tai kowai kainai rok sengkha hingkene obo haike kaijak nukhena no korojak khurungnai nugui chajakha kowai nono risinai nang kaham kha khaisidi kowai bagan hnai ano sapaikha haini bagui borok ano kowai chara rok rikha kowai chara riwui tabasuk jora rega rok rikha haini bagui ang bolongo saisong hokmang buisa nugejatnai hok paikha bazar phasing rok ke samung tangna ke belai khe lasimai ong hnai bolongo mang paikha maisu tubuwui tui tubuwui bagan hokka saltong watui manjagui ruwa chajagui thampai rok warjagui tabosuk jora naithotok khe ani kowai tori phaikha kosto no kosto hiniyawi norongno ang khali 2023 bahaino phunungna bagui chatio tongo ani kowai bwswk torkha norongno ang phunungnai norok joya kari simini nasingi tongdi tai kisa kok kowai gandar ginji rogo jaga rok tongkha hingke kaidi norok bahaino kowai kaima bai haino kwbangma jeng ajimung aje manma rok nugui tongo chini haste ni kari assam haste rogo jeng belai khe yang thaka khe kowai mangsi nugo borong aro kowai kaijak belai khe naithotok tai bwthai phalai ajimung ajema rok rang puisa ajema rok nugui tongo hain bagui chini tripura haste o unemployed tongnai rok hayake bekar ongoi tongnai rok norok tasiledi talasidi obo haike bagan rok khlai bahaino jeng nukung hukung no ajimung ajiwi kwchang khe tongoi mana hinui ang asa khaio norok tasiledi kwsrang ongkha khe bepak jeng khlai mano aswngno hambai. Norok srai ke nukna teres katal tanjak obo tabo hingke komla bo kainai kowai bo kainai yang fachi hingke teres katal tanimani rega manmani
norok nugui mankha na tres katal tai bising bisingo jambir bo haino kaijak tongo oro tai kusumai rok gandar ginji rok kaijak tongo norok no ang aborok bo haino torka hingke phunuknai oro komla rok wai rok kaifru bo haino norok no ang phunuknai bagana hamjaknai rok norok ani channel no nasingui tongdi norok taibo kaham kaham khe nuknai je katal swrungmung swrungnai rok hingke bahai kowai kai bahai ke komla kai norok nugui manai ani o channel ni bisingtwi norok joya kari chimi nasingui tongdi norok ni bagai ang video taibo katal katal tubunai ani bagana twiwi tai kubuni video rok bahai norok no phunukna bagai ang taibo chatiyogui tongo joya kari chimi nasingui tongdi aswkna hambai.